Kopi amonit si vang paderlo laho. Adim le kedo no pen. Bhaiya ra pinso ke garden alongsi kehang hang pu. Nephan te atok atok si nangkehang. Adim le do me-o lang ma lale. Teke bong khui ong rat me-ong. Ha? Sami kali ma la jo. Nesi der thur le laho. Are Sami, nang hong chuloi lo bu. Bo, ne nangkele der char apor anta la an ha. Nephan nangkemeng nangpo. Nangmeng thu ta kali, nangmeng lami ha ne ga. Dai ni na yo. Vang pader pader po. Ba, nangning chiri non ha. Ne ta nangkele der chenam kalilo. Nepei pini chok tekang nangkoklo yo. Neke nepei chinghon pik mati. Nangpei apini ma, o che, nini apini ma, mate bang arloso apini ma ho nang ta. Nepei apini ti. Hoi kotho. Lo. Ho la itum ajirpo king angjir pili mai ho. Kalang lo ko lake. Koson ada pilon dai itum klem non na. Oh, nelong isi idea de lo ko. Theng pokpok ang mun te non na. Theng nun pokpok hin lo. Te. Photo le thai kleng nang bo. To, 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 to. Choklo, lam ni reng ni lo. Nephan mantu mana chepon ni ho. Tuma ching kita arjut ding ong lo. Ba nangchepon poti ho thalang he, chonghong chetha he. Nangne, chonghong helo neke. Hakon tuma chetong na lason lilang. Bhaiya ra pinso ke garden alongsi kehang hang. Nang ke la chitiming phara jolo kaita. Ai lason ya ningjir non ha nang ta. Thengpi thengphrang ta ano do, amek do ho. Mo nang-arjun onglok pote pini nang mathadun detji bo. Choklo pini pen ke garden an chot ta kalilo. Ha Shillong, ha Mumbai pethe pathan ta nangpajutpon lapu. Nang le lason le kethek er ter. Theklo ti ho. Dam le dam mang ho ta. Oi, Keng, Keng, nang bang do ma ko ho? Is, komat atum tong nang hang re lilo ne ho. Komat atum lo nang hang re ke ho. Pot de. Oh, korte atum bo jo. Nalo pale poka nangtum ke ho. Dak an nang long an di ko. To tonte arlo an nang tha korte atum. Bangon. Pine akam do ma korte atum mente nangtum an dak an ne long an evang ke? Oh, akam so dak do di ko nang long evang itum e. Nang ha nang than de pine nangning oi la kason do-i mene just ta nang than det pu ha de. Oh, to putha, putha. Ne karju kangtung ong pusi pu ma lo, to putha to. Alam bang he ko atum itum het bahani kijui dam humo he. Nang jirpi he. Hala Ingti Bongali asopo pensi kachingki hadak to rapchom lasi. Itum bang he chelang gunno si ong pusi he. Itum kaike dorapet jurapet mati ko, jirpo mati lasi nang long vang lasi nang kethan. Hiko lake chobai bo, ning jirpi le, ha Ingti Bongali asopo iglu na phale, konatsi ning do-i ma ko, than ta bo nangtum. Ko chobai lang di ko di. Chobai be di ko. Theklong vek di tum. Korte chobai masi chobai pelo, dang masi a photo da dolo, hala photo paklang no ko la. Yo, yo, photo lang ha, yo, yo. Yo. Bisa se dena na. Lang ha, la kalang ma kalima. Nebong, Ingti Bongali asopo iglun pensi ni rapchom. Hiko koson lo lake laso so la puding hak jak ma, ne long ke bihek pen ta, o-ik pudam lang jat lang sen ne, pini anta mene lahai akhobor ne arjulongle pin lang mati. Alam karjulong chot kali nong ke aphoto masi ne ke thekdun long ham tangdet le, laso so la puding hak jak di, thalang, non hem pavang si nang ne kopi tong ne laso so aphan ne kethan kapareji. Lasi ko korte atum e lapu-an alam si nang long evang lo. To, to, nangtum nangthan lo melo, ne ta chinilo ke ho, ante ho. Korte atum. Korte. To putha. Non ke nangning hang lo, theng chogi chokche ta, netum ke hem asai dopik lang, lasi bar bo pian lo jo. Oh, to ante pu cholo ka ante ho. Korli nangtum nangthan lo melo ante, de. Oh, to, to. To, de. To, to, to. Sala nangphan ta pini an ke nang chinilo ke. Kopusi Ingti Negro asopo aphan le kopisi ke-iklun aphan le kachingki ke ma he. Thalang, ne nangphan aketheng-i he. Kehom nangvek lingsi nangkardep-i he. Sami? Pilo ik? Ne nanglam angton sop arjulong laplo. Pi alam lo? Kopi alam lo pu ha. Nang hala Ingti Bongali asopo ikthur iklun pensi nangchingki pute. Chingki ke. Chingki ke tha tema, ne sop arjulong laple lang. Malo nai than ne? Malo nangkethan ke di. Ne korte si nephan ladak hem kevangsi nangkethanlo, lapen nang photo anta nangpaklang ang anlo, chinilo bo, ne no wireless do, ne mek asumbok do pu nangchinine ma bihek penta. Kopilo nang lahai chingki thabar ke, no mata nang order frot frot de, henom na. Son ik ne ajo to nangkam khedunve. Ning dok pisona nangkam khedunve. Pirthe do telo ne so pisona ne ta chokor kelo. Sala thaidon chopo chopo thiplo di sala son ik ne ajo to nangkhedunve. Oi, oi, kopi pulo nang a? Ba. Vano ik, vano ne to pirthe do telo thaidon chopo. Vano, vano sala oso, vano, vano sala kopilo nang lahai klem thap ra ra. Kopusi nang laso aduvai panaka ra le kecho-i pulo yo. Kopisi nang lahai choning mati bom. Nang thilot ke nang la cholote nang thilotpo. Halaso pinso kaprek arloso chingki thekthelo pu he. Kaprek arloso chingki thudetpo. Anke nang ke halaphan ta do longlele, jat longlelepo. Lasi nang ta lason ke dovai nangchopiri no bong. Nang jongsi nang non nangning dok-it pulote, ne ta nangchekroidunji mati te ne un-edet an pulote. Masik nangsi le non me nangsi kangkang ne le, ne dovai thudet pot pot thilot pulo. Ai, oso kilu ta kilu on ta hi checho checho cholo so so jo. Kopusi nang la le kecho-i pu hai mati bong. Nang halaso monit aphan nang ko-an ma ning kedok ma dokde ma pu ne nangkelang chot mati bong. Ahokvek ke ne ta nangchekroidunlo ti bong. Lasi nang pini pen ke la dovai abang ke chori non. Amonit le iklun arthat bui thang sulilet pin sitame nang chingki no bong. Nang arnivang hajira dun ta choklo bong. Dei. Ne ke nang long ke nangchedondunlo bong, apot pini pen ke dovai abang achori no, ha nangning hang aling chingki no dei, dome thakme bong, la-an chotlo dei.